Azul fell-awen, udem n wass-agi. D udem akken yessefraḥen, d yiwet akkenni tmeṭṭut ixeddmen amahil igerrzen di tmurt. Txeddem asileɣ deg wayen i umi neqqar asnugmu udmawan neɣ le développement personnel. Tameṭṭut-agi ad d-twalim akka tura, tesselmad, tessiliɣ neɣ la forme arrac imecṭaḥ s tezlatin icudden ɣer usnugmu udmawan neɣ le développement personnel. Taki d Massa Tasaɛdit Bulil, umi iniɣ azul fell-am a Tasaɛdit. Azul fell-ak. Uqbel, bac kenni ad nebdu ad kem-id-steqsayeɣ, a wi yufan ad nruḥ ad nẓer yiwet gar tezlatin i txedmeḍ kemm d warrac imecṭaḥ n taddart-inem, nwen, Tagmunt n Lejdud, tama Iwaḍiyen, d yiwet n tezlit i d-ijebden mliḥ mliḥ, tin umi tefkam azwel Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, walit-tt-id, ad nuɣal ɣur-wen. Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, di nnfeɛ-nwen heddreɣ. Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, ur tthuddut iman-nwen. Sret ttexmam-nwen, ḥesset-d di nnfeɛ-nwen. Akken ad tawḍem lebɣi-nwen, beddlet tiktiwin-nwen. Tiktiwin-nwen d lemri, wayen yellan daxel-nwen. Tiktiwin-nwen d lemri, wayen yellan daxel-nwen. Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, di nnfeɛ-nwen heddreɣ. Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, ur tthuddut iman-nwen. Di tazwara ur ttxalaḍet wid i ken-issefcalen. Di lmux-nsen ur cukkeɣ yella nnfeɛ-nwen. Isnayen ur ttmuqulet i yellan deg leɛyub. Tan nuɣal-d, Tasaɛdit, ẓriɣ d akken kemmini, ayen umi neqqar s tefransist, d tapsikulugt clinicienne, tqeddceḍ deg wayen yeɛnan yakk asnugmu udmawan, akken i d-tenniḍ, le développement personnel. Daɣen d tanemhalt n yiwen uɣerbaz n usileɣ di tkidra n usnugmu udmawan neɣ le développement personnel. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ ugar fell-am, d anta-tt s telqayt Tasaɛdit Bulil? Je suis psychologue, xeddmeɣ dans une école de formation, donc d Aglaw. Sɛiɣ la chorale-agi, nxeddem ensemble des chansons et de base de développement personnel. C'est-à-dire, c'est des chansons, ad s-tissel wemdan, ma yella win safi, ad s-ɛeǧbent, en plus, ad tewwet le subconscient, d ayen ara t-iɛawnen, à force ad s-tismeḥsis, ad s-tismeḥsis, ad yuɣal ad yettapliki ayen akken i yellan deg-sent. C'est-à-dire, aṭas n lɛibad ur qqaren ara tiktabin, tura ur sɛan ara yakk ɣaci lweqt ad ɣren tiktabin, et cetera. Alors, on a pensé, on a fait des chansons, parce que la musique tella daxel tkeṛṛust, neɣ anga ma teddiḍ tzemreḍ ad s-tesmeḥseḍ. Dans le domaine-agi, deg-s ad tesmeḥsem, en même temps, ad ten-tɛawen, i wakken ad ffɣen si la routine-nsen, i wakken ad ɛawnen iman-nsen, ad développin iman-nsen. Voilà. Donc, nezmer ad d-nini, a Tasaɛdit, tizlatin i tesselmadeḍ i warrac-agi d-nwala akka tura kan, di tezlit-agi mi tsemmam Ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, d akken nezmer ad d-nini d timsirin en même temps, hein, c'est des leçons de développement personnel, neɣ akka? Oui. Eh oui, c'est des leçons, akked c'est des conseils i yezmer ad iswivi wemdan, i wakken ad d-yerfed iman-is, xas ma yella netta yella ça va pas, et cetera, ad yessemḥes, ad iɛedda, ad yapliki, ad d-yerfed iman-is. Tewṣleḍ-iyi-d akka kra n tezlatin, waḥed setta neɣ ma sebɛa, nezmer ad tent-nesɛeddi yakk, maca ad nruḥ ad nesɛeddi ahat tis snat, tin umi tefkiḍ azwel, ad d-bduɣ kan akka, kiki au hasard, au pif akken i qqaren, tin umi tsemmaḍ Wehmeɣ di zzman-agi. Walit-tt-id, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Wehmeɣ di zzman-agi, wehmeɣ di lqum-agi, leɛqel yeffeɣ imdanen, mi ldint wallen ttazzalen. Wehmeɣ di zzman-agi, wehmeɣ di lqum-agi, leɛqel yeffeɣ imdanen, mi ldint wallen ttazzalen. Ččuren d lecɣal, wa deffir wa ten-xedmen, ḥedd ur yestufa, imdanen ur ttemɛacaren. Ččuren d lecɣal, wa deffir wa ten-xedmen, ḥedd ur yestufa, imdanen ur ttemɛacaren. Wehmeɣ di zzman-agi, wehmeɣ di lqum-agi, leɛqel yeffeɣ imdanen, mi ldint wallen ttazzalen. Yal wa yelha d ccɣel-is, yettmuqul kan iman-is, yettqellib ɣef leṣlaḥ-is, yettazzal liham ussan-is. Yal wa yelha d ccɣel-is, yettmuqul kan iman-is, yettqellib ɣef leṣlaḥ-is, yettazzal liham ussan-is. Wehmeɣ di zzman-agi. Atan uɣalen. Tasaɛdit, wehmeɣ di zzman-agi, ad ken-weṣṣiɣ ay imdanen, akka, ura d izwal ines, tban belli d lewṣayat, c'est la morale, donc, généralement, d acu-ten isental, kiki, neɣ les thèmes qui sont rattachés au développement personnel, i tesseqdaceḍ s umata? En général, c'est la personne vis-à-vis d'elle-même. Ttmuqquleɣ ara siwa wehmeɣ di zzman-agi i nexdem, c'est une chanson en ce qui concerne la société, akked zzman-agi n tura, amek i ibeddel. Les chansons nniḍen, nesɛa 10 chansons en réalité, 10. Yakk les chansons basées ɣef yad, d netta akked yiman-is, sans extérieur. Donc, netta d yiman-is, d bnadem d yiman-is i yettmeslayen iman-is. Les deux premiers albums i nxeddem-iten ɣef la personnalité, ɣef yad, ma yella iɣli neɣ dépression, neɣ ḥaǧa akka, amek ad yerfed iman-is. Mais ataya le troisième album, ɣef la société yakk i ihedder. Donc, ma fehmeɣ, les deux premiers albums, akkaki, acḥal, en tout, 10 chansons i d-tenniḍ, 10 tezlatin. Les 10 chansons, chaque album va être cinq chansons. D'accord. Ffɣen-d yakan, ffɣen-d yakan. Mais ffɣen-d, c'est bon, ils sont protégés. Ils sont protégés. Tarbaɛt-agi, amek i tsemmaḍ i terbaɛt-agi, kemmini d warrac imecṭaḥ, tarbaɛt n Bulil, akka? Oui, exactement. Akka kan, d isem-im kan, d isem n twacult-im. D isem-iw kan, oui, d isem n twacult. Parce que ça représente akk ayen ɣriɣ nekkini, ayen ttxemmimeɣ, ayen ttwaliɣ deg warrac-nni. Daɣen giɣ tamawt, txedmeḍ yiwet tezlit qui m'a attiré, s tefransist, Le stylo et la feuille, s teqbaylit, Imru d tferkist. Akka. Oui. Oui. Ɣef wacu i d-thedder? Ɣef wacu i d-thedder? Ad nruḥ ad tt-id-nwali, ad nruḥ ad tt-id-nwali qbel, ad kem-id-steqsiɣ mbeɛd. Wali-tt-id ihi. Tin tferkit nejreɣ abrid-iw, sbegneɣ-d lebɣi-w, banen-d lecɣal-iw. Tin tferkit nejreɣ abrid-iw, sbegneɣ-d lebɣi-w, banen-d lecɣal-iw. iwatan, xedmeɣ lebɣi-w ad t-awḍeɣ. Ḥedd ur ttmuquleɣ, f lebɣi-w ttazzaleɣ. Lecɣal iwatan, xedmeɣ lebɣi-w ad t-awḍeɣ. Ḥedd ur ttmuquleɣ, f lebɣi-w ttazzaleɣ. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. Timri n tferkit neǧreɣ abrid-iw, sbeggneɣ-d lebɣi-w, banen-d lecɣal-iw. Timri n tferkit neǧreɣ abrid-iw, sbeggneɣ-d lebɣi-w, banen-d lecɣal-iw. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. I kunwi ay imdanen, d acu ken-iceɣben? Ddut di lecɣal-nwen, awḍet lebɣi-nwen. I kunwi ay imdanen, d acu ken-iceɣben? Ddut di lecɣal-nwen, awḍet lebɣi-nwen. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. Ɣef Rebbi ttekleɣ, di lebɣi-w ṭṭfeɣ. Timri n tferkit neǧreɣ abrid-iw. Atan nuɣal-d, Taseɛdit, le stylo et la feuille. D acu, f acu thedder tezlit-agi? Tagi thedder-d belli s ustilu akked twerqet tzemreḍ ad txedmeḍ un schéma complet i ddunit-inek. C'est une formation i nxeddem dagi ɣer-neɣ, isem-is la planification stratégique personnelle. C'est-à-dire que ddunit-inek mačči ad tt-teǧǧeḍ kan ad tt-yekk weḥd-s, tzemreḍ keččini ad tplanifiyeḍ acu ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ, amek ara tessawḍeḍ le but-nni, d acu la première action, d acu la deuxième action, et cetera. Greɣ tamawt ahat ad tekfuɣ s useqsi-agi aneggaru. Uqbel ad kem-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ ayen i bɣa ad t-id-ternuḍ, d akken mačči ḥaca s teqbaylit i tettɣenniḍ, arrac-agi ttɣennin ula s tutlayin nniḍen. Donc, nesɛa école de langue, donc di lakul-agi-inu nxeddem anglais, français, arabe, akked le kabyle, alors nettɣenni les quatre langues. Think about and think, think with me. Think with me. Think about yourself, answer my questions. Think about your life, how is it? How is it? Look to your future, what do you see? Look to your future, what do you see? Think with me, answer my questions. Answer my questions. Think with me, answer my questions. Think with me, answer my questions. Answer my questions. Think with me, answer my questions. Do you know what do you want? Do you know where do you want it? La famille est un cercle d'amour et de force, un cercle qui s'agrandit et se renforce. La famille est un cercle d'amour et de force, un cercle qui s'agrandit et se renforce. C'est là où nous sommes nés, là où tout commence. C'est là où nous sommes nés, là où tout commence. Ma famille, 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 ma famille. Donc, twalam ihi tarbaɛt-agi n warrac n yilmeẓyen, tesselḥay Taseɛdit Bulil, tesselḥay-it, tesɛa d aɣerbaz n tutlayin, anda llant rebɛa tutlayin, taqbaylit, taɛrabt, tafransist akked teglizit, u kra tizlatin i tesselḥay daɣen, d tizlatin akkaki s rebɛa n tutlayin-agi. S-iniɣ i Taseɛdit Bulil tanemmirt, u tajmilt aṭas am fkeɣ nekkini s timmad-iw, imi tesluɣmayeḍ arrac imecṭaḥ ɣef le développement personnel, ladɣa di lweqt-agi di nella, anda ussan neɣ zzman yewɛer aṭas, aṭas, uleqrar arrac ad ṛebbin s wazalen yellan déjà yakan di tmetti taqbaylit, akka i tt-yenna yiwen, le développement personnel, il est né en Kabylie, en Tamazɣa. Nekni si zik, nekni nettuṛebba, nesɛa azalen, déjà, il est ancré en nous. Neɣ akka, a Tasaɛdit? Ah oui, exactement. La société kabyle, déjà, tesɛa les valeurs humanitaires extraordinaires. C'est vrai, oui. Mais Akka i s-yenna yiwen umusnaw, si zik, qbel tallit-agi tatrart, timetti taqbaylit wala tigad n Imaziɣen s umata, ttuṛebban-d bɣir la police, bɣir ijadarmiyen, bɣir la justice, bɣir timsal tferrunt gar-aneɣ, et puis urǧin yella-d imenɣan imeqqranen gar-aneɣ. Donc, ihi, le développement personnel d wa, au fait, hein. C'est, neɣ akka? Ur ẓriɣ ara, Tasaɛdit, ma yella wayen tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ nniḍen, neɣ ɣef ma yella tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef tɣawsa ur nefki ameslay fell-as. Tura ssarameɣ tizlit-agi neɣ ad ɛeǧbent i Yiqbayliyen surtout. Akked ad ten-nefɛen, balak ad ten-nefɛent ad yili walbeɛḍ ad s-t-isemḥes, ad ten-nefɛent di ddunit-is. Ihi, akka a Tasaɛdit, nebɣa kan ad tili d taḥawact kan d tamecṭuḥt i wakken ad kem-issinen wigi tid i d-yettwalin TQ5, akken ẓran nekni s lferḥ ameqqran, yal tikkelt ad wen-nawi akkaki, d ayen umi neqqar s tefransist, s teglizit, success stories i icudden ɣer tmetti taqbaylit, Tamazɣa s umata, udem n wass-agi, twalam-t-id, ihi, d Tasaɛdit Bulil, yelli-s n Tgemmut n Lejdid i d-yezgan di tama n Iwaḍiyen, i yesɛan aɣerbaz n usileɣ deg wayen icudden ɣer usnegmu udmawan, le développement personnel. Ad txeddem amahil igerrzen mliḥ, mliḥ, tesɛa tura akka 10 tezlatin, u mazal ad d-ileḥḥu usenfar nniḍen, akka d tezlatin nniḍen icudden tmetti, akka i t-id-tenna. Ihi ma yella ula yella-d umaynut a Tasaɛdit, nekni s lferḥ ameqqran ad nuɣal ɣur-m, kemm d warrac i tesɣarayeḍ deg uɣerbaz-agi-inem. Sya ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. L'objectif final en tête. Imaginez que vous soyez mort. Que diraient les gens de vous ? Vos parents, enfants, époux. Commencez avec la fin. Travaillez consciemment. Pour cela, c'est la visualisation. Deuxième habitude, commencez par la fin. Deuxième habitude, commencez par la fin. Vous devez fixer vos priorités.